Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Miharateng ato midipot ko Kawas to tamdaw. 上帝顾念人，也看顾人。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic saka 8 a cefang saka 4 a tosil sowal sa, o maan ko tamdaw, iro haratengen iso cingra. O maan ko mamapohed a tamdaw, iro dipoten iso cingra, saan. 诗篇第8篇第4节说：人算什么，你竟顾念他？ 必朽的人算什么，你竟关怀他？Salikakaaw, i nisanga'an no Kawas a polong no maamaan no hekal i, tadamimingay ko tamdaw. Nikawrira, miharateng ko Kawas to nika ciraraw ko tamdaw, saka pakaynien i ci Yis Kristo a mipa'orip i titaanan. Midipot ko Kawas to tamdaw, saka ocoren ningra ko Fangcalay 'Adingo a mipatalahekal to rarakaten ita a lalan to sakacaaw ka siday kita. 上帝所创造的世界万物中，人极其微小，但上帝想到人的罪，就借着耶稣基督拯救我们。 上帝看顾人，就差遣圣灵指引我们当走的路，使我们不至于迷失。Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, tadalimela kiso i takowanan o ciraraway a tamdaw. Caay pina'ay, caay piliyas kiso i takowanan. Mararid kiso a midipot i takowanan. Orasaka, nanay o so'elinay ko faloco' ako a miti'er i tisowanan, a mipaca'of ato mipacoay to nika tadamaan no olah iso. 主啊，你看我这有罪的人为宝贝，你不拒绝我，也不离弃我，而是时时看顾我。 愿我也以真诚的心来信靠你，回应与报答你的慈爱。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。